Shalom shalom, ndabaramukije mwese nizera ko muri amahoro kandi muguwe neza. Ndabaha ikaze mu kiganiro Intaya yacu c'uno munsi. Nkuko mu kiganiro Intaya yacu c'ubutaha turiko turayaga ku kintu kizima, ikintu ciza twarabonye yuko ikintu conyene gishobora gutuma umuntu akira ku munsi w'urubanza rw'Imana ari ukwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Nkuko twatanguye iki cigwa bita agakiza kazanwa no kwizera. Uno munsi rero turaza tubandanirize aho twari tugeze. Imbere ko tubandanya nkuko twatanguye ikiyago bita agakiza kazanwa no kwizera. Ushobora kwiyumvira ko mu buheruka twaravuze ikintu bita agakiza, ariko kandi tugira tuvuge ku kintu bita ukwizera. Bibiliya iratanga umuco icari co ukwizera. Aho naho ni mu Baheburayo igice ca mbere ku murongo wa 10, igice ca 11 ku murongo wa mbere haravuga ngo ukwizera ni ukumenya gose ivyizigirwa udakekeranya ngo ntibizoba, kandi ibitaraba niko kubitumenyesha ko ari ivy'ukuri. Yesu ashimwe. Rero Bibiliya iratubwira icari co ukwizera. Bibiliya ivuga ko ukwizera ari ukumenya gose ivyizigirwa, kuko turiko turiga yuko agakiza kazanwa n'ukwizera. Rero ushaka agakiza kwanza ni agakiza ni ukubohoka kuri ico kintu cose cari kigukandamije. Umuntu yarakandamijwe n'ingwara akiza avuga ati yaronse agakiza hejuru y'ingwara. Umuntu yari ari munsi y'urufu akize urubanza rw'urufu abaronse agakiza hejuru y'urufu. Rero ico agakiza umuntu ashaka agakiza kazanwa n'ukwizera. Rero twabonye icari co ukwizera. Ukwizera ni iki? Ni ukumenya gose. Bibiliya ivuga ngo ukwizera ni ukumenya gose ivyizigirwa udakekeranya ngo ntibizoba, kandi ibitarabonwa niko kubitumenyesha ko ari ivy'ukuri. Hari akantu rero nashaka uno munsi duhagarareko, aka kantu ka mbere ngaha muri uno murongo ku gace ka havuga ngo ukwizera ni ukumenya gose ivyizigirwa. Abantu benshi baravuga ngo ndize, ariko ikibazo ni wizeye iki? Kuko ngaha Bibiliya ivuga ngo ukwizera ni ukumenya gose ivyizigirwa. Utegerezwa kuba ufise ivyizigirwa wizeye. Kuko ntushaka kuvuga ngo ndizeye bakaja kubaza wizeye iki? Ngo ndizeye, ngo yango ndize, wizeye iki? Ni vya vyizigirwa ufise, ni vya wubakiyeko ubuzima bwawe. Rero uno munsi tugira turabe ibintu bine umuntu ashobora kubakirako nk'ivyizigirwa. Ivyo navyo ni ico Yesu yaje gukora mu buzima bwacu. Kuko turiko turavuga ukwizera, ukwizera twizera Yesu Kristo. Abana b'Imana twizera Yesu Kristo. Ubuzima bwacu bugizwe n'ukwizera. Muri nimwe umwe niwe yaririmbye ngo mbeshwaho no kwizera Yesu. Rero ntushobora kuvuga ngo ndize. Hari ibintu abantu bakunda kuvuga ngo believe in yourself. Urumva wizere. Kuko umuntu ashaka kwizera, umuntu nubwo bushobozi umuntu afise bwo tumayizera. Na Yesu ntigeze atubwira ngo twizere. Yesu ngo munyizere Imana nanje munyizere. Siyo ngo twizere Yesu Kristo. Ico duhamagarirwa nk'abana b'Imana ni ukwizera Yesu Kristo. Rero ntushobora kwizera Yesu Kristo utaramenya ni impamvu yaje, ni impamvu yapfuye, ni impamvu yazoze, kuko ivyo nivyo bigaragaza Yesu twizera. Kuko hari abantu benshi bitwa ba Yesu. Hari abantu benshi bafise izina rya Jésus hirya no hino, ndibaza no mu kibanuro abazi ba Jésus Marie, ba Jésus nde n'abandi. Ariko hariho Yesu twizera. Uwo Yesu turiko turavuga Yesu ni Yesu yapfuye arazuka. Kuko hari abantu benshi bavuga Yesu, hari ba Yesu bavugwa batandukanye. Ariko turakwiye kumenya ni Yesu wahe twizera. Twizera Yesu yapfuye arazuka. Rero no munsi hari ibintu bine, ivyizegwa bine nk'umwana w'Imana utegerezwa kuba ufise mu buzima bwawe. Utegerezwa kwizera ukabimenya gose, ko twabonye ukwizera no kumenya gose ivyizegwa. Rero ibi vyizegwa utegerezwa kubimenya. Icizegwa ca mbere utegerezwa muri gwa rukurikirane rw'kwizera igituma icatumye Yesu aza kwisi apfa ndetse akazuka. So ikintu ca mbere tugira twirabireko nuko Yesu yaje gukiza abanyavyaha. Ivyo turabisoma muri Matayo igice c'9 ku murongo wa 13. Arahana ngo mugende mwigire ijambo muritahure ngo imbabazi nizo ngomba si bimazi, ngo kuko ntaje guhamagara abagororotsi atari abanyavyaha. Rero mu vyizegwa vyacu ikintu ca mbere utegerezwa kumenya kuri Yesu, uwo Yesu wizeye, nuko Yesu yaje gukiza abanyavyaha. Rero uno munsi nimba ushaka agakiza, kuko hari abantu benshi badashobora kwakira agakiza kuko bavuga ati ivyaha vyanje ni vyinshi, ivyo nakoze ni vyinshi, Imana niyo nyemera. Ariko nagira ndaguhereze ndakubwire inkuru nziza, nuko Yesu yaje gupfira abanyavyaha. Yesu yaje gukiza abanyavyaha. Ico nico kintu camuzanye. Rero nimba ushaka agakiza utegerezwa kumenya kino cizigirwa, ukavyizera bino ko Yesu yaje kurondera abanyavyaha kandi nibo yaje gukiza, kandi muri abo twarimwo, naje narimwo, na niyo mpamvu nakiye Yesu Kristo arangiza. Jewe naragahebutse.
rero Yesu yarankijije nawe ashobora kugukiza. Rero iki ni ikintu cya mbere utegerezwa kumenya kuri Yesu. Icyatumye Yesu aza, yaje gukiza abanyabyaha, ntiyaje guhiga abagororotsi. Nta mugororotsi Yesu yaje kurondera, ariko Yesu yaje kurondera abanyabyaha. Ikindi kintu cya kabiri dukiye kumenya nuko Yesu yaje kugira ngo turonke ubuzima budashira. Mu gitabo cya Yohana igice cya 10 ku murongo wa 10 yavuga ngo kuko igisuma kitazanwa n'ikindi atari kwiba, kwica no gutikiza, ngo ariko Kristo yaje kugira ngo turonke ubugingo ngo kandi tuburonke busagutse. Yesu ashimwe. Rero mu byo twizera, turizera ko Yesu yaje kugira ngo turonke ubuzima busagutse. Warize Yesu Kristo utegereza kuba ufise ubuzima busagutse. Ubuzima busagutse, ubuzima busagutse. Hari umuntu afise ubuzima mugabo ubuzima budasagutse. Ubuzima busagutse n'ubuzima burimo ivyamwa by'ubwiza byose. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo muri Yeremiya igice cya 29 ku murongo wa 11 ngo kuko imigambi ndagufite ni imigambi y'ivyiza, si imigambi y'ivyago. Rero Bibiliya ivuga yuko Yesu yaje kugira ngo turonke ubuzima, kandi turonke ubuzima busagutse. Ntituzoronka ubuzima budashira tumaze kuva kuri inosi. Eko hari abana bavuga ati ngo nitwaronka ubugingo budashira tumaze gupfa. Oya, ubuzima budashira tuzobuvana kwisi, kuko ubuzima budashira barabwakira. Yohana niyo yanditse ngo bana bato ndabandikiye mumenye ko mufise ubuzima budashira. Rero ubuzima budashira burimwo amahoro, burimwo umunezero, burimwo gukira, burimwo ubwiza bwose. Ico wita iciza cyose kiri muri ivyo bintu bita ubuzima budashira, kuko ubwo buzima budashira nibwo buzima bw'Imana bitazoba. Rero Yesu yaje kugira ngo turonke ubwo buzima budashira, kuko ikintu gishoboza abana b'Imana kwitandukanya n'abandi bose, kutiyumvira nk'abandi bose, kubaho ubuzima buri hayi bwo kwifuzwa, n'ubuzima budashira buri muri yo. Kuko ugiye kuraba Yesu ariko arigisha, bavuga ngo Yesu ariko arigisha ntiyavuga amajambo gusa, ariko yatanga ubuzima, yatanga ubuzima, bigatuma n'abantu bavuga ati by'ukuri hari itandukaniro riri hagati y'umuntu n'abafarisayo, kuko Yesu afise ubuzima bw'Imana muri we. Rero Yesu yaje kugira ngo turonke ubuzima budashira. Hama rero ikindi kintu dukwiye kwizera nuko Yesu yaje gukiza kubohora ababoshwe. Ivyo tubisoma muri Luka igice cya 4 ku murongo wa 18. Nujya murongo uvuga ngo nke muhoraho ari kuri je, yampamagaye ngo mbwire ababoshwe, mbwire aboro ubutumwa bwiza, mbwire ababoshwe ko babohowe. Yesu ashimwe. Rero Yesu yaje kugira ngo tubohoke. Tutarakira Yesu Kristo twari tuboshwe mu buryo butandukanye kandi mu buryo bwinshi. Hari abari baboshwe n'indwara, hari abari baboshwe n'imivumo yo mu muryango adashaka gutera imbere kwa mu muryango ari imivumo kanaka. Hari abandi bari bafise ibintu byinshi novuga umwansi yakoreye ko mu buzima bwabo, ari baboshwe n'ivyaha, ari abari baboshwe n'akaborego. Rero Bibiliya ivuga ngo Yesu yaje kugira ngo adukure mu ngoyi, adukure mwibohero rya Satani, aho Satani yari yaratuboheye. Kuko Satani aho yari yaratuboheye kwari kugira ngo tuzobe abacakara b'icyaha, tuzobe abacakara b'ubuzima bubi bwose. Ariko ngo icyatumye Yesu ahishurwa, yavuze ngo mwe muhora ari kuri je, yampamagaye ngo mbwire abora ubutumwa bwiza, yampamagaye gukiza imitima. Imana yamuhamagaye gukiza imitima n'uwawe urimo. Yesu arashobora kugukiza. Yesu yaje kukudelivra, kugukiza. Rero nimba wizigira Yesu Kristo utegerezwa kwizigira bino bintu. Ivyo ni vyizigirwa, kuko utegerezwa kuba ati ndizera Yesu ashobora gukiza ubuzima bwanjye, ashobora kumbohora ikintu cyose kimboshe. Yesu ashimwe. Hama ikintu cyanyuma arico tugira duhereze no munsi mu byo twateguye no mususa kuyaga nuko Yesu yaje gusangangura ibikorwa by'umugwanizi. Byo navyo turabibona mu cete cya Yohana, icete cya mbere cya Yohana igice cya 3 ku murongo 8 haravuga ngo kuko ngo umwana w'Imana yahishuriye kugira ngo asangangure ibikorwa by'umugwanizi. Hari ibikorwa by'umugwanizi biri mu buzima bw'abantu benshi, ingwara, ubukene, inzara, iki no menyesha ko ivyo si umugambi w'Imana ku bantu. Nikimenyamenya Adamu akiri mu mugambi w'Imana wuzuye, Adamu ntiyari afise izo ngorane zose, ntiyari afise ivyo ego birashaka kumenya ko ijambo ry'Imana rivuga ngo Yesu yahishiwe kugira ngo ibikorwa by'umugwanizi bineshwe, kugira ngo asangangure ibikorwa by'umugwanizi. Ibikorwa by'umugwanizi bitegerezwa gusangangurwa mu buzima bwawe, kuko uri umwana w'Imana. Mu gihe wakiriye Yesu Kristo utegerezwa kumenya ko Satani nta efe. Niyo mpamvu uwabitawe yacavuga ngo nta cuma na kimwe cyacuriwe kungwanya gishobora kugira icyo kingiza. Dawidi yarabitawe yaravuga ngo nta
cago kizokwegera ihema ryanje, ko yarazi ati ndafise Imana ngaha, kandi kuba mfise Imana nta cago gishobora kwegera ihema ryanje, guhora niwe mungere wanje sinshobora gukena. Paulo aravuga ngo yigize umworozi k'umutunzi, ko yarazi icari ibikorwa vy'umugwanizi. Nimba ari igikorwa c'ubukene Satani yashize mu buzima bwa gitegerezwa gusanganguka mu gihe wizigiye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Ibi ni ibintu utegerezwa kumenya, ibi ni ibintu utegerezwa kwizigira, utegerezwa gushira mu buzima bwawe. Yesaya niwe we yarabitahuye cyane, turavuga ati ngo guhera uno munsi ubuzima bwanje, ngo amarembo yanje ngo azokwitwa muntu, inzitiro zanje nazo zitwe gakiza. Sinuvuga ngo mu marembo yanje ikintu cyose kije mu buzima bwanje kiza giprokira impundu, kiza kizanye impundu, kiza kizanye inkuru nziza. Ariko ngo inzitiro zanje ni gakiza, nta kintu na kimwe gishobora kuntera, kuko yarabizi ibikorwa vy'umugwanizi. Aba babibona Yesu ataranabapfira gusa, bari bizeye Imana, kuko barabizi, bari bazi isezerano. Tarahiriwe ihanga rifise uhoraho nk'Imana yabo. Duhiriwe duhishije, ntidufise uhoraho nk'Imana yacu gusa, ariko dufise uhoraho nka data wacu. Imana yaratuvyaye, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo abamwakiriye bose yabaye ububasha bwo gucika abana b'Imana. Ibi ni vyizigirwa umwana w'Imana wese utegerezwa kuba azi. Kuba uriko uragenda ukaba ubizi ati ibikorwa vy'umugwanizi, Yesu yaje gusangangura ibikorwa vy'umugwanizi mu buzima bwawe. Nimba ufise ingwara, haguruka uyibwire ati Yesu yaje gusangangura bino bikorwa, kandi muri ivyo ingwara irimwe, kuko mu mishago yiwe twakize ingwara zose. Nimba ari kintu kanaka kiriko novuga ati ari kintu kanaka kiriko kirakubuza amahoro, nuko ijambo ry'Imana dutegerezwa kumenya ko ijambo ry'Imana rivuga ngo igihano kituronkesha amahoro cabaye kuri we. Na niyo mpamvu turi kondane no kugira amahoro, kandi amahoro yozoye. Rero ndabashimiye cyane. Uno munsi ko turavuga ivyizegwa umwana w'Imana ategerezwa kugira mu buzima bwiwe. Muri ivyo twabonye bine muri kino kiganiro, hari n'ibindi vyinshi, ariko iyi ni base. Tutegerezwa kwizera Yesu. Yesu yagize iki? Yaje gukiza abanyavyaha. Yesu yaje kugira ngo turonke ubugingo budashira. Yesu yaje gusangangura ibikorwa vy'umugwanizi. Yesu yaje kudukura mu ngoyi. Ibi ni wavyizera, ubuzima bwa buzoja ku zindi ngezo. Rero ndabashimiye cyane, kandi ndabashimiye cyane kuba mwashoboye kudukurikirana muri kino kiganiro. Nizera neza ko ibintu birushiza kugenda neza, kandi ubuzima bw'Imana, ijambo ry'Imana rirushiza kwaguka mu buzima bwanyu, ko turamenya ukuri, maze ukuri kukaduha kwidegenza. Ndabatumiriye mu kiganiro cy'ubutaha ku munsi wa kane, kandi nizera ko bizogenda neza. Mwarahezagiwe cyane.